Gasa, itibiyag. Ay, awanan ni Tatang Yaw. Pinanawan na tayon. Nanang, saan mo asangitan? Puro matla sakripisyo ti impainakan ka, idi si bibiyag. Kuna na ngamin ide, ngagbalbaliwan. Isardeng nanti aginom. Nanang, namin adon nga inkarina dayta. Ngam saan na atinungpal. Aging gaan nagsakit. Makatawan aginasgastusan tayo tipan naka-ospital na. Ay, nanang, adan ni Mila. Boyfriend na siguro di kadwana. Ha? Nanang? Manang? Pudno gayam nga awanan ni Tatang? Wanan ako. Inso ko nantibiyag na kiniapo Diyos. Asino di kadwam? Ha? Ninolan, boyfriend ko. Apay adi mo ayaban tapno maam-am mo mimat. Managbabain ngamin manang. Bayan nyo pala ang ijay nga agtugaw. Kat, kumusta ti trabaho? Regular akong iti trabaho, manang. Nasayang at ano kasta? Kat, plano yu ka din ti agkasar iti boyfriend mo, anak ko. Pagtungtungan mi pa'y deta abanag, nanang. Narigat ti live-in ita. Si kaababa iti kaasi. Agawit tanhan. Jak makabayag iti kastoy kaladingit nga glawlaw. Kasapulan dak ditoy. Jak mabalin abay-bayan ida. Agbati kan tagawid dak. Di mo laka di mauray ti aging gamalam inton bigat. Jak maanusan. Di mo maanusan dito'y lugar mi. Tanakaul-ulimak. Saan akas ijay syudad nga adu ti barkadam ijay. Ay, aday ta ka manan. Agsao ka manan ti maipapan iti barkada. Bayam ka di ida. Taado ti maitultulong da kanya. No adda gagayem mo. Addamat gagayem ko. Sigurado ka kadi nga am-amom ti kinatao di boyfriend mo, Mila. 2 taon kami nga agayan ayat mana. Adda bisyo na? Sagpaminsan laang mo't nga uminom kan agsigarilyo. Dayta tinas ka na bantayam. Ni nanang, ado ti sakripisyo na kinitatang. Manu atawan ang nagrigrigat ni nanang. Gapo iti arak abisyo ni tatang. Amom dayta. Wan manang, amok dayta. Malagip mo kadipay idi ubing ta. Mapantabirbiru ka no sa dino tinaginuman ni tatang. Kat pilpilitan ta apagawidan. Malagip ko mat dayta, manang. Naglakla ko ni nanang ijay palingki itinatang. Tapno maisakad na ti panagbiag tayo. Da tayo alima nga agkakabsat. Tani tatang, tila ang bisyo na tinapatagkan ko na. Sa anak ang maipada kininanang. Sapay ko matasaan ading ko. Napintas ti trabaho kan posisyon mo iti kumpanyayo. Pilimot at ilalaking addaan trabaho. Kanjay awan bisyo na. Tapno saan ka nga agsakripisyo akas kininanang. Nanang, itata na itabo na ni tatang. Kadwaan da kayon dito'y balay. Agyaman anak ko. Dito'y payla ang dagiti apo ko yo. Tapno addamang ray-ray aw kada kayo. Ni Mila nga ay. Agsubli akon iji trabaho, nanang. Mabayag manen ang makita ka, anak ko. Di kay madanagan, nanang. Agbakasyonak tumanen. No kayat yo, 2 adaras iti makabulan. Kailiw kamot ngamin, anak ko. Saan kamot ngamin ang nag-awawid edi si bibiyag pa initatang mo? Amoyo mo ti makagapo. Kagurak ti kasjay nga ugali ni tatang. Inom nga inom. Sada kay apaan no diyo ikan iti paggatang na iti arak. Pakawanan nyo kuman ni tatang yo, anak ko. No adaman sakit tinakam yo kan kuana. Wan, nanang. Mano akabagyan tayo tinatay gapo iti arak. Saan kuman amapasamak pa'y tikas na. Naginom ta, pare. Tawan ni Mila. Talaga gayam amabuteng kakin ko na, pare. Ay, among matan. Kung tanak to man ang makita ng aginumak. Oray siyak, nibagat ko. Nagadwa, sermon na. Ang baybayak lata.
Ita, saan nga agdagdagaray nung mabarday ka? Mila, honey. Isumat lagayam nga imuna ka nagawid, tapno aginom ka iti arak. Pare Nolan, agawid ako na. Nako! Daytoy nga arak. Mila, saan ka nga wala? Kababain ka nagiti daddo nga aborders na mga agda ka. Sumartan ka mo tan Talaga ka niya din ang mapakawan, Mila. Nuday tati desisyon mo. Nasaysayat nga agsi na talangan. Dahito yung timaw di pa nakita na. Nolan? Dakila unay ay abasol ko ti panaginuming kini kumpare. At nabayag kami mo't asaan anak kita. Madlaw ko akagurguran na. Kapoy ti panagin inom ko. Di kayat kulaang, kat agbalbaliw ka. Kasano? Numaadaan ta iti pamilya. Kasta kalata ka di. Agbalbaliwak ton numaadaan ta iti pamilya. Nabayinak mo kan ka kan iti pamilya. Saan mo siguro nga mo, nga arak tiin patay day di tatang ko? Isu ano di mo matlang isardang day ta abisyong, amangan no maipada ka kenkwana. Nanang, imawag ni Mila. Naganak ka no gayaman. Kasta ka de. Ay, adda gayam asawa nan. Wan, je boyfriend na ngay nga imay dito'y balay. Nagkasardan aya. Sumaruno ka no aplanwan da day ta, nanang. Apaman ama kapapigsa ni Mila. Ay, nasaya at no kasta anak ko. Mabit na ang ipakitak kada kayo je picture ti anak da. Nan kita man nga rod ti umuna nga apo ko, anak ko. Ala, sumardang ka nga agsangsangit. Nagmalasan. Kasangsangbad ko ang sangit ti ubing ti masangpatan. Anya? Si kapay ti adaganas na nga agungat? Kat agmalmalam nga awan ka dito'y balay? Napalang ka rin ng ibad eh. Tulungan na kumamot dito'y balay Nagado ti rumbang at trabahuan. Tal na ka. Marurudak kita. Inaldaw ka dilatan nga ada birthday nga atin daram? Tapno mabartak ka nga agawid? Ado ti gagayam kong agawa. Wey, stop na mo. Saan nakaskan ka nga awang gayam na. Idi nakidan naakan ka. Idi nagana ka kon. Linikli ka kon dagiti gagayam ko. Dakon masango. Gaputi kinaado tinaskan nga si kaswak. Adula sa sawon mo. Mabisi na. Isa ka nam di kanek. Drasam! Kumusta ngay ni Mila kanti pamilya na anak ko? Kanayon kami nga ag-video call. Mabambanog nga agas asikaso ije anak na, nanang. Kasta talaga anak ko. Kat ninolan ngay. Jak amo di namit dakdakamaten no kasano day kaya tao. At damat nga tatrabaho nang. Di namit sungsung batan no may papankin ninolan ti damagak, nanang. Apay nga ta. Bayan yun, nanang. Tanoad daw ayak, mapan ko ida pasyaran. Agyanak ije balay da, uray dwala ang aldaw. Numabalin ko makat umayak mat. Siyak laangan, nanang, tamarigatan kayon amag na. Si kanti mapan ag-grocery, tadyak masango. Itid mo kanyak di kwarta, tama pa na kon. Adto'y tilistaan dagiti katangam. Nagatidugmatan ti listaan. Awan nga men, ti iso amin dito'y balay. Malala di kwarta, tain na kon. Nolan, Apa yan ang karain ka? adda ka dito'y ruwar nga agin inom? Pampaturog lang. Pampaturog ka di day ta nagadu abote? Nagsubli ka man na maturog. Kan may isa, saan mo akinumpleto amin dagiti inlistak agatangam? Anya saan mat? May salaang alata ti ginatang mo agatas ni baby. Duamat dyan surat ko. Jak nakita. Angam kinumpletom agimatang iti arak kan beer. In ref mo pay. Apay, awan karbengak agumatang iti kayat ko? No
Nolan, no si ka ti agbirbiro, gatangam ti kayat mo agatangan. Ngam awan mo trabahom. Ultimo igatang mo iti sigarilyom, dawatang pay kanyak. Di nakman insulto na kasta. Nagsakit mo tanti pa nagsasaom. Urayam ang makabiro kang iti trabaho. Tasyak to amin ang ti makaam mo iti gastos dito balay. Productive ka lang tama. Nga ura da problema. Ha? Awan, sir. Naskan ajak baybay di trabaho. Gaputa awan mo trabaho nila kay ko. Bukas ta si kaamin ti mga pampamuspusan. Wan, jay baby me, jak maitalakkan kwa na. Ta inal daw mo't nga rod anak kainom. Ay, unay mo tanti sakripisyo, Mila. Ket agan anos kalatan. Jak man amo, no pagpatinggaan ti anos ko, sir. Saan mo deserve ti agri katakasta? Naragsa ka pamilya ti rumba nga parakan ka, tanasaya at ka tao. Makapaliday ti gasat ko. Siha tinang pili iti day tapas sa magtibiyag mo. Tapno saan ka nagsakripisyo akasta? Panawa mo ti kasta a sitwasyon mo. Agandad ka iti biyahe, manak ko. Wan nanang, Dagiti ipasarabom a prutas ngay. nakasaganan nanang, adadan iji basket. Dagiti natang, amok, aging gaita, managsida iti natang ni Mila. Ilutwak pa'y idaan nanang. No kabaalakla kumate agbiyahe. Sumuro takmo tanak ko. Ag video call tayon tulangan. Intun makasangputak ijay balay damila, nanang. Kaditi balay damila. Apay kaslawan matao. Itayak pa'y at tumanuktok. Pilitak man alukatan to'y ridaw na. Sigurado ak adito'y ti pagnanaadan damila. Ta iso ti numero kan address nga intad na. Nakalukat mat gayam day to'y ridaw na. Kasapulan lang ang apigsaan nga iduron. Nimat Nolan day to'y nakaturog dito'y salas. Kasaritak man. Nolan! Agat arak man. Ay, nabartag sa. Imal aldawan ang nabartag. Impaawir ko jay anak mo iti kaaruba mi abakat manang. Kat, ni Nolan nga yung agaw awir. Kas nakita mat, nabarbartak nga imal aldawan. Kunak man no nasaya at nga asawa. Maipadak samatan kininanang. Agpadpada kami iti gasat. Ay saan? Saan mo nga itulok akas tati mapasamak iti biyag mo? Saan aksan amak kapanaw iti kastoy a sitwasyon ko. Anyakat na saanan? Mabalin mo nga aramidan basta kayat mo. Kanapay kumaasaan mo nga aramidan? Kayat mo ka diti agsakripisyo ng agnanayon? Mila! Mila! Busy ni Mila. Sige kaya man. Anyaya ti kayat mo kini Mila. Kaya ninumang iti nalamisa danom. Ay, Mila! Yala nakiti nalamisa danom. Agtimtimpla iti gatas ni Mila. Apay, saan ka kadi makatakder amangala iti danom nga inumam? Imay ka dito balay, ta sermona na, ha? Kunak no naragsak, kananam ay tibiyag ti kabsat ko iti sibay mo. Puro matgayam sakripisyo. Ha? Uray agpukaw kapay dita. Saan nakapagsirbyan ni Mila? Tulungan ka amang isinop kadagiti gamit yo kini baby. Agbirok ta iti pagakaran nyo nga agina. Agyaman ak unay manang. Saan arumbeng nga agtalinaet ka ditoy? Idi pa'y apampanunutak da ito nga aramidan. Diyak lang amin mapanawan ni Nolan. Anya ti serbi day ta tao. Nasaya at mat, ta saan kayo pa'y nagkasar? Awan ti mapasamak akasar.
Taawan mo't apulos ti plano na itibiyag na. Iso apanawa mon. Tulungan na ko manang. Talaga kat atulungan ka. Diyak lang amin na ibagbaga kada kayo kininanang. Akas to iti mapaspasamak itibiyag ko. Agpatinggan no sinaamon day ta alalaki. Umadayo kayon nga agina. Nabasa dyan file mo alib form mo. Ha? Uwan, sir. Imakar kami ngamin iti pagyanan. Imadayo kami nga agina kininolan. Pudno ka di tinangag ka. Uwan, sir. Tinulungan nak ni manang ko nga umakar. Nasaya at adadagiti kakasta kabsat, sumuporta kan ka. Uwan, sir. Ganda kayo. Agyamanak itinaan-anay a panangawat kan suportaryo kanya. Maragsakan ak tanawaya-wayaan kan iti adu a sakripisyo. Nasaya at day ta desisyon mo, Mila. Nagrigat man rumbang nga aramidak para kada kami iti anak ko. Narigat day ta, agam kabaalam, Mila. Sana rumbang agsakripisyo no silulukat ti dalan para itiragsak ken nanamay abyan. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasalitaan. Dito'y drama tayo, Gasa Itibiyag. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.